Malawi Today. Ndizaenda kumbwina kwa Blantyre. Kuti Blantyre yonse ndiende. Patatha masiku atatu amene anthu akhala akufalitsa zosiyana-siyana zokhuzana ndi thanzi la Peter Mutharika. Chipani cha DPP chabwera nkuyankhulapo zokhuzana ndi thanzi lawo. Komwe akonza mwambo kumbukira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulos Chilima komanso anthu ena omwe adafa pa ngozi ya ndege ku Chikangawa atsimikiza kuti zokonzekera zonse zafika kumapeto. Nduna yofalitsa nkhani Moses Kunkuyu ya President Lazarus Chakwera akatsogolera mwambo omwe boma lakonza ku Mthungwa mu nkhalango ya Chikangawa. Ndipo ofalitsa nkhani za chipani cha UTM Felix Njawala wati Chilima adali mtsogoleri wa luntha kotero ndikovuta muyiwala ndipo mwambo wakumbukira uchitikira ku Nchewu. Chisomo Chingwalo alemba ripotiri. Nduna yoona zofalitsa nkhani yomwenso ndi mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati boma ndilodzipereka kuchititsa mwambo wokumbukira miyoyo ya omwe anafa pa ngozi ya ndege ku Chikangawa chaka chatha. Ndunayi yapempha anthu mdziko lino kuti agwirane manja pamene dziko lino likukumbukira miyoyo ya anthuwa. Iwo ati boma lakonza mwambowu pamodzi ndi manja oferedwa kuti apereke chikumbutso chosayiwalika. Mwambo ndofunikira kwambiri monga lokumbukira kuti president atatitsogolera polira abale athu amene atayika pa ngozi imeneja. Iwo omwe wa president analonjeza kunena kuti ndikofunika kuti anthu amene atayikawa tidziwakumbukira chifukwa cha ntchito zimene adagwira ku dziko la Malawi kuti mizimu yawo tizikhala bete kuyikumbukira pa nthawi imene tili ndi moyo. Kotero posunga lonjezo limenelo President yomwino wake Chakwera amene akatsogolera Malawi pamwambo kumbukira abale amenewo. Padakali pano akubanja la Malemu Dr. Saulos Chilima komanso akuluakulu a chipani cha UTM akonzanso mwambo ku Nsipe ku Nchewu kumene anayika thupi la Malemu a Chilima. Ofalitsa nkhani za chipani cha UTM ndi Felix Njawala. Mwambo umene ndofunikira kwambiri chifukwa munthu uja sanapite yekha anapitanso ndamba yake mauwani a AIDS ndi chipsinjo chachikulu ku dziko la Malawi. Chinthu chimene chikufunikiranso kwambiri nchonena kuti tidziyang'ana kuti kodi achili madziko lino adali tani anasiya chinthu chimene mpaka kalekale Amalawi adzakumbukira. Malemu Saulos Chilima omwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anafa pa ngozi ya ndegeyi pamodzi ndi anthu ena asanu ndi atatu mu nkhalango ya Chikangawa pa 10 June chaka chatha. Yemwe anali wachiwiri kwa nduna yoona za maboma ang'ono komanso phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Kuzambwe m'boma la Mwanza Joyce Chitsulo omwe amwalira lachisanu ali kam'manda lolemba mudzi mwa Mpeni kuthambani m'boma la Mwanza. Ambiri omwe analankhula mwambowu monga akuluakulu a boma komanso akubanja ati Chitsulo anali mtsogoleri yemwe amayika patsogolo chitukuko osatendale. President Lazarus Chakwera wachiwiri wake Michael Usi mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma mnyumba ya malamulo a George Chaponda komanso mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day Adventist Mbusa Tony Nyirenda ndi ena omwe anali nawo pamwambo wa malirowu. Kasim Aubi walemba ripotiri. Mazana awa anthu motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anapirira nyengo yotentha pa bwalo la zamasewero la Malowa kuthambani m'boma la Mwanza komwe kumachitikira mwambo woperekeza kumanda thupi la Joyce Chitsulo omwe amwalira lachisanu. Nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda anati Malemu a Chitsulo anali mtsogoleri wokonda dziko lake yemwenso nthawi zonse amakhala okonzeka kutumikira dziko lake. Senior Chief Govat Amderali anati Chitsulo anali mtsogoleri yemwe samatsogoza ndale koma chitukuko ndipo anati derali lataya mulera khungwa. Polankhula m'malo mwana Malemu Chitsulo mwana wa Malemuwa Maureen anati mayi ake anali chitsanzo osati kwa ana okha komanso asungwana ena ndi amayi ochuluka. Amadalitso Kazombo ndi wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo komwe Chitsulo anakhalapo wapampando wa komiti ya nyumbayi yoona zosankha adindo m'boma. Tatayika tutoka muone walimekezeka Malemu a Chitsulo anali wapampando wa komiti yolemba anthu ntchito m'boma komanso anali wapampando komanso ngati MP mwabva zimene magogo anena kuno zipatala mabridge zimene wachita uthenga umene Chitsulo adasiya ndale pambuyo pasukolo chitukuko. Mbusa Tony Nyirenda yemwe ndi mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day Adventist komwe Chitsulo amapemphera analimbikitsa anthu kuti azikhala achiyembekezo. Malemu a Joyce Chitsulo
omwe amwalira ali ndi zaka 47 amwalira lachisanu mu mzinda wa Lilongwe ndipo asiya ana anayi, zidzukulu ziwiri komanso mamuna. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Akatswiri pa nkhani za maphunziro apempha boma kuti liyike ndondomeko zoyenera zokhuza masiku atchuthi chobwera mkatikati mwa mayeso pofuna kupewa kusokoneza ophunzira sukulu komanso magulu okhuzidwa. Katswiri pa nkhani ya maphunziro a Wesley Mwambakulu watiuza kuti ndi zosangalatsa kuona bungwe la Malawi National Examinations Board MANEB litalengeza kuti mayeso a JC yapitirira ngakhale pali tchuthi cha Eid al-Adha. Ndipo katswiri wina Benedicto Kondowe wati kuganizira masiku atchuthi omwe sanayikidwe pa ndondomeko ya zochitika mdziko kumathandiza kukonzekera bwino mayeso. Winnie Luembe walemba ripoti ili. Msukulu zina zomwe tinayendera mmene ophunzira akulembera mayeso a Junior Certificate of Education ku Lilongwe tinapeza ophunzira akulemba mayesowa ngakhale ndi tsiku limene boma linalengeza kuti ndi la tchuthi. Ophunzira anayamba tsikuli ndi kulemba phunziro la chemistry ndi kumaliza ndi phunziro la chichewa. Onse okhudzidwa ndi ntchito yolembetsa mayesowa monga oyang'anira mayeso, aphunzitsi komanso achitetezo analimo msukulu zonse zimene tinayendera monga Bwaira, Chigoneka ndi Mkwichi. Katswiri pa zamaphunziro a Wesley Mwambakulu wayamikira zomwe boma ndi magulu okhudzidwa pa nkhani yolembetsa mayeso anachita kulolera kuti mayesowa apitilire ngakhale nali tsiku la tchuthi cha dzidzidzi. Funa ndiyamikire unduna wa zamaphunziro pobweretsa ndondomeko ndi uthenga kwa ophunzira kuti mayeso akhale akupitilira mtsiku la lero posatengera holiday imene inakhazikitsidwa. Nthawi zambiri ma holiday amene amabwera mkatikati mwa ndime nthawi imene akulemba mayeso amakhalabe ndi kusokoneza kwina kwa ophunzira chifukwa amakhala ndi mauthenga osiyanasiyana kumene amatha kugawana. Katswiri wina Benedicto Kondowe wati pakufunika kuti pakhale ndondomeko zokhazikika pamomwe mayeso adziyendera nthawi ya tchuthi. Kunika dongosolo loyenerera kumbali ya boma kuti pakhale direction yonena kuti ngati tchuthi chikubwera mkati mwa wiki koma nthawi imeneyo mwina ana skulu akulemba mayeso, pakhale guidance imene ifotokozere kunena kuti mayeso azapitirirabe ngakhale holiday ili mkati. Eid al-Adha ndi chikumbutso cha zomwe anachita mneneri Abraham povomereza zimene Mulungu anamulamula kuti apereke mwana wake ngati nsembe. Tikadali mu nkhani za maphunziro, unduna wa zamaphunziro a ukachenjede wati watumiza ku nduna za chilungamo bilu yona za maphunziro a ukachenjede kuti ayiunike isanapite mu nyumba ya malamulo nthawi yomwe aphungu adzikakumana kumapeto a chakachi. Mlembi wamkulu ku nduna ona za maphunziro a ukachenjede Dr. Levi Seneya wati aphungu akadzayivomereza biluyi idzathandiza kuyendetsa ntchito za sukulu za ukachenjede. Innocent Kunchedwa walemba ripoti. Nthumwi kuchoka ku sukulu za ukachenjede pafupifupi 10 mu Africa zikukumana ku Lilongwe kuchita msonkhano pansi pa bungwe la Alliance for African Partnership, mgwirizano wa sukulu za ukachenjede pa nkhani ya kafukufuku ndi zina. Malinga ndi mlembi wamkulu mu nduna za maphunziro a ukachenjede Dr. Levis Eneya, mwambowu wabweretsa pamodzi akatswiri pakafukufuku ndinso upititsa patsogolo ntchito za kafukufuku komanso luso la makono. Pa msonkhano omwewu Dr. Eneya anafotokozera nthumwi zomwe boma likuchita pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za sukulu za ukachenjede zipita patsogolo. Mwachitsanzo iwo anati atsiriza ntchito yolemba bilu yomwe idzakhazikitsira mulo loyendetsa ntchito za sukulu za ukachenjede mdziko muno. Likakhazikitsidwa mayunivesities wonse aziyendera lamulo limodzi, kuyamba kwa university kayendetsedwe ka university, ndipo zitithandizira kuti zimene tikukamba pano za ma-innovations tikukamba pano zoti zipititse patsogolo masomphenya a dziko lino ziyenda bwino chifukwa pakhala lamulo limodzi loyendetsa ma-universities. Sukulu ya ukachenjede ya Luwana ndiyo mochititsa mwambowu. Wachiwiri kwa mkulu wa University ya Luwana Professor Emmanuel Kaunda wati msonkhano wa chaka chino cholinga chake ndikuonetsa zipaso zomwe zadza kamba ka mgwirizano omwe ulipo pakati pa university mu Africa kudzera mbungwe la Alliance for African Partnership. Futi kukumana na vice chancellor, tukumana akulu mastaff athu akumana nawo ana sukulu kuziona zimene zikuchitika zeri senzo tukura Luwana moti ndi chikuito kuti ndi mgwirizano umenewu Lukwana sikhazo chimodzi ya siungagwire paweka ntchito amati munthu umodzi sutani zosenza denga. Wachiwiri kwa mkulu wa University ya Botswana Dr. David Norris walangiza university za ku Africa kuti zikuyenera kusintha kachitidwe kawo ka zinthu kamba kakuti zigwiritsa ntchito ndalama zochuluka popanga kafukufuku zotsatira zochepa
ndi zomwe zimafikira ndi kupindulira anthu. Alliance for African Partnership ndi mgwirizano wa sukulu za ukachenjede mu Africa, akatswiri ochita zakafukufuku omwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo chitukuko, kuchita pamodzi zinthu ndi ntchitozi. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Chance Mozapanda tindi zina zambiri posachedwa apa. La National Economic Empowerment Fund NEF lati luganizira zoyambitsa ngongole ya 3 billion kwacha mdera lilonse la phungu pochepetsa mchitidwe wa anthu ochoka m'midzi kumwe akhazikika mtawuni. Mkulu wa bungwe la Humphrey Jetson wanena izi pozokambirana ndi achinyamata kumangochi komwe ati kusamukira kutawuni popanda chochita chooneka otukula chuma kukubwezera mbuyo ngakhale chuma cha dziko. Western Good alemba ripoti ili. Ndizaenda kumbwera kwa Blantyre. Malingana ndi Humphrey Jetson, mkulu wa bungwe la NEF, kupereka ngongole zoposa 3 billion kwacha dera lililonse la phungu mdziko lino pofika chaka cha 2029 kungachepetse chiwerengero cha anthu ochoka m'madera akumidzi kukakhala mtawuni. Jetson ati kusamukira kutawuni kukubwezeretsa mbuyo ntchito za chuma zomwe zingatukule chuma cha dziko chifukwa maka achinyamata amapita kumeneko popanda mapulani aliwonse azochitika za chuma. Iwo aonjezera kuti bungwe la NEF likulimbikitsa achinyamata kutenga ngongole za ndalama zochulukirapo kuti aziyamba ndi kutukula bizinesi monga za ulimi wa mthirira zowapindulira komanso kuyendulira dziko. Tikamema achinyamata ambiri mconstituency iliyonse zithandiziranso kuti constituency imeneyo ikatengedwa ngongole za ku NEF kakuwereka pete patsogolo. Komanso njira zina kupitirizabe kuwunika mfundo zimene timatsata pa kubwereketsa ngongole mwitsazo chiwombola dzanja kapena ndi zina ngati mafizi amene timalandira munthu asanatenge ngongole. Mmodzi mwa achinyamatawa achimwemwe Kaponda wati kulimbikitsa achinyamata kuphatikiza pa akumidzi kutenga ngongole za ndalama yambiri kungawapatse mwayi othandiza kutukula dziko lawo. Ndiyo mwamemba zama amachita mantha kutenga ngongole kajoka kuti anifawamira amadzachosera mawata panopa mamemba anamvetsetsa chifukwa cha mwere upangiri kapena maphunziro amene akhala kulandira kunefu anthu alibe koma kukhala kuthekera kuti aphunzitsidwe bwinobwino kuti kodi akuzopanga bwanji. Malingana ndi bungwe la NEF, ndondomekoyi yomwe cholinga chake nkuchepetsa kukula kwa chiwerengero cha anthu osamukira mtawuni ndi gawo limodzi la mapulani a boma kuti umoyo wa anthu m'madera akumidzi ndi mtawuni ukukula mofanana. Ndine Western Guta kumangochi. Ofesi ya mkulu ona zakalembera wa zipani za ndale yati palibe cholakwika chilichonse kuti zipani zizipeza thandizo la ndalama kunja kapena mdziko lino, koma yati zomwe ikufuna ndi kuti zipani zifotokoza mulingo wa ndalama zomwe zapeza komanso anthu omwe apereka. Mkulu wa ofesi Dr. Kizito Tenthani wanena izi pomwe amayankhapo pa malipoti oti mtsogoleri wakale wa dziko lino yomwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP Peter Mutharika anali mdziko wa South Africa komwe amakakumana ndi anthu omwe amathandiza chipanichi. Katswiri pandale Dr. George Chaima wati nkofunika kuti zipani zichita zinthu poyera kuti anthu azizikhulupirira. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Ndizaenda kumbwera kwa Blantyre. Kuti Blantyre yonse ndiyende ndipo. Patapita masiku angapo anthu akufalitsa mphekesera zokhudza umoyo wa mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika. Chipani chitsopano chabwera poyera ndi kufotokozera za nkhaniyi. Mneneri wake Shadrack Namalomba watiuza kuti mtsogoleri wawo Mutharika apita ku South Africa koma osati kukalandira thandizo la za umoyo. Namalomba ati Mutharika akukakambirana ndi abwenzi a chipanichi kuti apeze thandizo la ndalama zochitira kampeni mwazina. Mafuna ndithu ukumane ndi anthu ena akufuna kwabwino kukambirana nawo kuti atithandizire kampeni imene ikubwera. Ndiyo anapita South Africa ko kukakumana ndi anthu ngati amenewo. Mlembi wamkulu wa bungwe lolembetsa nkaundula zipani za ndale Dr. Kizito Tenthani walimbikitsa zipani kuti zizitsata njira zoyenera popeza thandizo la ndalama molingana ndi malamulo oyendetsera zipani momwe amanenera. Nkhani imene ndi yabwino chifukwa tikufuna kuti zipani zathuzi zikhale ndi ndalama zokwanira zoti zithe kugwirira ntchito zithe kupangira kampeni kuti mameseji awo afikire kwa anthu. Komano nkhani imagonapo kuti akatenga ndalamazo akapeza ndalamazo adzatiuze ku ofesi yathu kuti ifetu tinoda kwakuti akuti atipatsa ndalama zakuti zimene tikugwiritsira ntchito pa ntchito yathu yoyendetsera zipani. Ndipo katswiri pandale Dr. George Chaima wati chipani cha DPP chaonetsa chitsanzo chabwino ndipo zipani zina zitengerepo phunziro. Mudziwa kampeni ndi ntchito yayikulu
ndipo singachitike popanda ndalama, koma zimene zimafunika kawiri nkukhala omasuka ndi kupanga zinthu poyera kuti amalawi onse adziwe kumene ndalamazo zikuchokera ndi kuti zikabwera tizitha kudziwa ngati mtundu wa Malawi kuti kodi papezeka ndalama zingati kuchokera kwa anthu amenewa. Posachedwapa unduna wa zachilungamo wavomereza ndi kusindikiza ndondomeko zina zoyendetsera malamulo azipani za ndale, kuphatikizapo kuzikakamiza kuti zidziwulula komwe lapeza thandizo la ndalama komanso kuletsa mchitidwe opereka zinthu monga ndalama pokopa anthu nthawi ino. Bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NEF lati likuganizira zoyambitsa ngongole ya 3 billion kwacha mdera lilonse la phungu pochepetsa mchitidwe wa anthu ochoka m'midzi kumwe akhazikika mtawuni. Mkulu wa bungwe la Humphrey Jetson wanena izi pozokambirana ndi achinyamata ku Mangochi komwe ati kusamukira kutawuni popanda chochita chooneka otukula chuma kukubwezera mbuyo ngakhale chuma cha dziko. Western Good alemba ripoti ili. Ndisaenda kumbwina kwa Blantyre. Malingana ndi Humphrey Jetson, mkulu wa bungwe la NEF, kupereka ngongole zoposa 3 billion kwacha dera lililonse la phungu mdziko lino pofika chaka cha 2029 kungachepetse chiwerengero cha anthu ochoka m'madera akumidzi kukakhala mtawuni. Jetson ati kusamukira kutawuni kukubwezeretsa mbuyo ntchito za chuma zomwe zingatukule chuma cha dziko chifukwa maka achinyamata amapita kumeneko popanda mapulani aliwonse azochitika za chuma. Iwo awonjezera kuti bungwe la NEF likulimbikitsa achinyamata kutenga ngongole za ndalama zochulukirapo kuti aziyamba ndi kutukula bizinesi monga za ulimi wa mthirira zowapindulira komanso kuyendulira dziko. Tikamema achinyamata ambiri mconstituency iliyonse zithandiziranso kuti constituency imeneyo ikatengedwe kwa ngongole za NEF kakuwereka pete patsogolo. Komanso njira zina kupitirizabe kuwunika mfundo zimene timatsata pa kubwereketsa ngongole mwitsazo chiwombola dzanja kapena ndi zina ngati mafizi amene timalandira munthu asanatenge ngongole. Mmodzi mwa achinyamatawa Chimwemwe Kaponda wati kulimbikitsa achinyamata kuphatikiza pa akumidzi kutenga ngongole za ndalama yambiri kungawapatse mwayi othandiza kutukula dziko lawo. Ndiyo mwamemba amachita mantha patenga ngongole chochoka kuti anifawamira ndimadzachosera mantha. Panopa mamemba anamvetsetsa chifukwa cha mwere upangiri kapena maphunziro amene akhala kulandira kunefu anthu alibe koma kukhala kuthekera kuti aphunzitsidwe bwinobwino kuti kodi akuzopatira bwanji. Malingana ndi bungwe la NEF, ndondomekoyi yomwe cholinga chake nkuchepetsa kukula kwa chiwerengero cha anthu osamukira mtawuni ndi gawo limodzi la mapulani a boma kuti umoyo wa anthu m'madera akumidzi ndi mtawuni ukukula mofanana. Ndine Western Guta ku Mangochi. Munkhani za masewero, bwalo la masewero osiyanasiyana la Griffin Sayenda Indoor Complex ku Lilongwe likuyembekezeka kuyamba kugwira ntchito miyezi yochepa ikudzayi kamba kuti akuluakulu akuti ntchito yambiri yachitika. Mneneri mu unduna wa za achinyamata ndi masewero a Macmillan Mwale watiuza kuti kusowa kwa ndalama zakunja ndi limodzi mwa mavuto omwe akuchedwetsa ntchito yonse kutha, koma papezeka njira zothandizira kampani imene ikupanga bwaloli kuti ntchito iyite. Bungwe la masewero a mpira wa manja likufuna kuti bwaloli lidzachitise mpikisano wa African Netball Championship mwezi wa December. Ndipo munkhani za m'maiko ena, mtsogoleri wa chipani chotsutsa mdziko la Cameroon Maurice Kamto wati apolisi azungulira nyumba yake kuyambira loweruka pomwe iye anabwerera kwawo kuchoka ku France komwe anakachititsa msonkhano wa ndale kukwitsa chipani cholamula mdzikolo. La Mulungu lapitala asilikali okhazikitsa bata analetsa mtsogoleriyu kuchoka ku malo ake omwe amakhala mu mzinda wa Douala pamene amafuna kukakumana ndi akuluakulu a chipani chake cha Cameroon Renaissance Movement. Akamto omwe ali ndi zaka 71 analephera kukakumana ndi akuluakulu a chipani chawocho chifukwa cha kuchuluka kwa apolisi kumalo komwe anali. Mtsogoleri wotsutsa yawo konzekera kudzapikisana nawo pa chisankho cha president mdziko la Cameroon pomwe akuganiza kuzathetsa ulamuliro wa President Paul Biya wa zaka 40. Koma Biya omwe ali ndi zaka 92 sana nenebe ngati ayimenawo pa chisankho kapenayi. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Munkhani yathu yoyamba, thupi la yemwe anali phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la kuzambwe kwa boma la Mwanza a Joyce Chitsulo alika m'manda. Anthu ochuluka mosokozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anali nawo pamwambowu. A Chitsulo anamwalira lachisanu sabata ino mu mzinda wa Lilongwe. Tikupasani zambiri za nkhani
mu nkhani zathu zosatira. Boma lapempha sukulu za ukachenjede ndi mabungwe omwe saboma kuti azigwirira ntchito limodzi pothandizira ntchito zakafukufuku ndi kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Mlembi wa kunduna woona za maphunziro a msukuluzi Levis Enea wayankhula izi pa mkumano wa sukulu za ukachenjede zochokera ku mayiko osiyanasiyana muno mu Africa omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Aenea ati sukulu za ukachenjede zili ndi ukadaulo ochita kafukufuku ndi kubweretsa nzeru zamakono, koma pamafunikira makampani ndi mabungwe otisi aboma komanso boma kuti lithandizire kuti zomwe sukulu za ukachenjede zikupeza zipite patsogolo ndi kuthandizira chuma cha dziko. Ma universities ndi amene amapanga knowledge, amapanga zanzeru, kenakano amabweretsa ma innovations zimene zoti zithandizira kutukula dziko lino komanso kusolva ma problem amene tili nawo. Ndiye ma innovations aja akapangika ma universities timayenera tikhale ndi gulu lina limene loti lichite fund ma innovations aja kuti apite patsogolo titukule dziko lino litolera mu ukadaulo umene wapangidwa ku ma universities. Wachiwiri wa mkulu wa sukulu ya Luwana Emmanuel Kaunda anavomereza kuti nkofunikadi kuti sukulu za ukachenjede zigwirira ntchito limodzi ndi makampani komanso mabungwe otisi aboma pofuna kupititsa patsogolo ntchito zakafukufuku. Tikumana mabasi sasa, tikumana akuluakulu, mastafu athu akumana nawo, anasukulu akuzowa zimene zikuchitika, zimene zotukula Luwana. Moti ndi chikuitwa chini mgweza mmene Luwana sikhazo chimodzimodzi. Sungagwire pawekha ntchito, amati munthu umodzi sutani zoseza denga. Mkumanowu unabweretsa pamodzi sukulu za ukachenjede zosiyanasiyana kuchokera m'mayiko osiyanasiyana a mu Africa monga ku Botswana, Nigeria, South Africa ndi ena ambiri. Pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino, sukulu ya ukachenjede ya Malawi inakonza chionesero cha luso za sayansi. Mkulu wa nthambi ya luso la sayansi pa sukuluyi Profesa Cosmo Ngongondo wati njirazi ndi zodalirika ndipo zingapindulire dziko pokha ngati boma litayikapo chidwi. Last Friday tatsekera tamaliza mayeso tinaganiza kuti tachoka mkalasi titalemba mayeso koma ana ophunzira athu ndi mastaff apanga zinthu zosiyana za ukadaulo asipatefo ngati njira ya ntchito zawo zamanja. Tinafuna noti ziloze dziko la Malawi kuna kuti kuno ku University of Malawi tikupanga zinthu zokuti zikhoza kutithandiza kutukula dziko lino. Zinthu tikupanga kuno ndi zoti zapangidwa kuwunikira mavuto amene timapeza ku Malawi kuno, ndipo ndi zinthu zoona kuti zitathandizidwa kuna kuti zipite pamsika zikhozadi kutithandiza ife Malawi. Ndipo mkulu woona za luso la sayansi ku nduna wa zamaphunziro a ukachenjede Chomola Mikeka wati masomphenya a Malawi 2063 ndosavuta kukwanilisa luso la sayansi litagwiritsidwa ntchito. Mudati muonesese pataonapo aina kusunyiza za mchipatala mmene ungapangire track mofulumira mankhwala agulidwa ndi ndani pa ndalama zingati ndi apanga expiry makonde zafunika ndi ati. Taonanso madzi Cape Maclear ka kumsaka kuja even mwachikanda pompano road fund administration ndi magamoto akudusa kutani motere ndi masystem ngati mene. Zimenezi zationesa kuti Malawi ali nako kuthekera osati kwa mkope kokha. Makamaka university iyo inabadwa 1965 University ya Malawi amakonda kunena kuti ambuye ati university imene ambuye adayikondetsetsa koma anthu ambiri amadandaula sitinaonepo china chilichonse mwina chogwirika chochokera ku University ya Malawi kupatula kudzitamandira iwo eni. Koma lero lino school ya natural and applied sciences inasonkhanitsa wina aliyense ma department 8 amene aonetsetsa kuonesera bwinobwino zimene iwo amatha kupanga. Chipani cha Alliance for Democracy AFOD achipempha kuti chilimbikitse umodzi popanga ziganizo zake pamene dziko lino likuyandikira kuchitisa chisankho mwezi wa Septemba chaka chino. Izi zikuza pamene pali kusemphana mchipanichi kusatira zomwe adayankhula wachiwiri kwa mtsogoleri wake a Timothy Mtambo
kuti chipanichi ndichokonzeka kuchita mgwirizano ndi zipani zina kuphatikizapo cha Malawi Congress zitakhala kuti zipanizi zili ndi mayankho pa mavuto omwe anthu akukumana nawo. Pemphero Malimba ali ndi ripoti ili. Afford as an organization, we can work with anyone. No one should seem to say they own Afford. We can work with anyone. Kumathero Samarayi amtambo andauza nyumba zofalitsa nkhani kuti chipanichi ndichokonzeka kuchita mgwirizano ndi chipani chilichonse kuphatikizapo cha Malawi Congress MCP kudakhala kuti zipanizi zili ndi mayankho okwanira pa mavuto amene anthu akumana nawo mdziko muno. Koma poyankhapo pa izi nkuloona zokopa anthu mchipani cha Afford Amagi Nyakamutu Mshari Dosi anati zomwe anayankhula mtambo ndi maganizo ochabe ndiponso zikutanthauza zomwe chipanichi chidakambirana. Poyankhula kudzera pa tsamba la mchezo a Dosi anati akuluakulu a komiti yayikulu ya chipanichi sadakambirane zokhudza mgwirizano wotere ngati momwe mtambo adanenera. Poyankhulapo katswiri pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino George Chaima anati kusemphanapo sikuyenera ku chipani cha Afford, ndipo anatsindika zofunika kuti akuluakulu a chipanichi adzimanga futo imodzi pa zochitika zawo. Achaima anati kusemphanaku kuli ndi kuthekera kopangitsa kuti chipanichi chisadzachite bwino pa ntchito yosatsa mfundo za amene achite nawo mgwirizano. Pa chisankho chachibwereza cha mtsogoleri wa dziko cha 2020 chipani cha Afford chinali pa mgwirizano ndi zipani zina monga chipani cha MCP zimene zidapangitsa kuti mgwirizanowu upambane pa chisankhocho. Ngati njira imodzi yotetezera chilengedwe, bungwe la Green Vision Environmental Organization GREVEO lati lisamalira mitengo pamalo okwana mahekitala 80 m'boma la Lumphi. Mkulu wa bungweli a Crispin Mchelenje wati ntchitoyi ithandiza kubwezeretsa chilengedwe chomwe chimawonongeka kamba kakusintha kwa nyengo. Witness Chipwere walemba ripoti lomwe akuwerenga Feston Malekezo. Mchelenje anayankhula izi atayendera madera awiri a Mweyeye komanso Jalawe kumene mitengo imeneli pa mtunda pafupifupi 30 hectares yasamaliridwa. Iwo anayamikira anthu a madera awiriwa kuti ndi amene athandizira kwambiri kuti ntchitoyi iyende bwino. Bungweli likulimbikitsanso kugwiritsa ntchito mbawula zimene akuti njasho zimene zimagwiritsa ntchito nkhuni zochepa komanso zikuteteza chilengedwe. Tufuna tibwezerese 50 hectares koma tufuna kuti iyi tikhala ngati tiwonjezera mu mndanda ujeni mukaundula wa pa Lumphi District Forest chifukwa manena kuti afuna abwezerese almost 1000 to 2000 hectares imene yaonongeka mu Lumphi. Ndoti khala ngati kuwonjezera kuso ku mndanda ujeni kaundula wawo kuti mwina titati tawonjezako 50 kandi 100 ndikuti ibe tikhala tuchepesa mchitidwe wononga kwa chilengedwe. Amphaso Msopole ndi mmodzi mwa anthu anderali amene akugwiritsa ntchito mbawulayi. Nkhuni mwathandiza timapita kutali kukatetezeza nkhuni zambirimbiri kuyambe mama mpaka na madzulo kadali ku nkhuni poma pano timangotolera umu basi kati titatu udzore madzi ukakapya. Poyankhulapo Principal Group Village Headman Feston Mshali anati njira zimene zabwera ndi bungweli zabwera mnthawi yake kuti chilengedwe mdera lake chitetezedwe. Malamulo mabairozi tiri kupanga kuti yose uyu wasangikenge mu nkhalango kudumula makuni chisawawa akwenera kuti walipire fee ya 50,000 kweneso wakagwire ukaidi kundende. Ntchito imene ndi ndalama zokwana 42 million kwacha ndipo ndi chaka chimodzi kulandira thandizo kuchokera ku Global Environmental Facility komanso UNDP. Tipitiriza kupasirani nkhanizi tikatha kuonera izi. System imonitsa mmodzi mwa omwe amaphunzira yemwenso ndi mkulu wa Teachers Sacco a ulemu kumwenda amboma la Lumphi anena kuti makina awa ndi abwino chifukwa ngothandiza kawerengetsedwe ka chuma mdziko muno komanso anthu omwe akugwira ntchito zokhudza chuma m'maofesi ndi ena onse ndiye kuti ntchito yawo adzigwira mopanda kuvutika komanso kutukula chuma chawo. Akumwenda amawonjezera kunena kuti aonetsetsa kwena kuti mamembala awo akuphunzitsidwa bwino mmene angagwiritse ntchito njira zamakono zakayengedwe ka chuma ndi kuthandiza pa maphunziro komanso chitukuko chakumadera. Tindi mamembers oti ena ali mu Lumphi district muno komanso ena ali kutali ndi district yathu ya Lumphi ndi kumakhala kuvuta kuti azifikira ku office kuno komano ndi system imene iyi tikuona kuti itithandiza kuti mamembala ena atha kumapanga nawo ma transaction koma ali ku nyumba kwawo
maphunziro ngati awa omwe ndi amasabata okwana asanu ndi limodzi achitika ku Mzuzu ndi ku Lumphi ndipo pali chiyembekezo kuna kuti achitikanso ku Lilongwe.